Club Junta. Building better Africa. Tiyambe joncho banje program yathu ya mwasuko banje muli pati. Mothamangira kuti mukwenda pati muli pati. Ndatiendo paseni somoni chiko chino chakumama kuti mwasuko banje muli pati. Mukuyendera pati. Muli ndine wa DJ Rodi ne munyanane. Akuti ntima kuti ndithandizeni kumusentire nawo koma abale inu seze kutheka ya akunama ena wamanama nthawi zonse abale kumuzi kupempha nanunso kumuzi mukanyanya kupempha mnyamata kupita ku South Africa basi kumangoti mama wako kacha tandithandize kuno ali mwana wa ujeni mene akuthandizira kuno mukadaziwa nzano akuvutika ku South Africa ndatiendo paseni moni mwasuka bwanji muli pati mukwendera pati Yohane Pongwe ndo paseni moni mbale wanga Mustafa mwasuka bwanji nanga Yusuf mwasuka bwanji achimwene akulu Mr. Flama mwasuka bwanji muli pati mukwendera pati Mr. Magombo muli bwanji paseni somoni osayiwalanso Mr. Yeriko muli bwanji so abwana mama pa ndangobera ndikankhani kochepa kwambiri kuti tikagawane pamene tikupita so pa chisankho cha pa 16 September pamene so masiku akuthera ku chiseko ati bwanji mwayimva kwanu ko bwanji afikako achakwera itutumuka kwambiri ayamba kuauza nyamatawo kunena kuti ene sindiwina ya bwanji mwayigula imeneyi adaitanisa nyamatawo kuamba kuafusa mafuso pakutali ndi pafupi akukumauza kunena kuti no zikuoneka kuti ine sindikuwina ya chimwendo amvekere iya bwana muwina basi ndiyeti mafuna nene chonji kuti chimwendo usamunamize chakwera iwe ya ndikuti achakwera adaitanisa nyamatawo nkukakhazika pansi mmozi ndi kuamba kuafusa kuti koma mukuona bwanji pa ground ndipo achakwera itutumuka kuziwa kunena kuti akuti sawina achakwera panopa zawavuta kwambiri panopa amba kuyankhula nkuitanisa kabineti yawo ndikukhala pansi ndikuamba kukamba kumanena kuti ine basi sindiwina ndiyeti mafuna ndikuuzeni kuti ngati mwini wake wayamba kuitutumuka ine tumunyanade sinnazungulirepo mutu ya ndipo zimene ndimakamba pano pa radio lomwe ine ndimakuuza ni chilungamo chakwera waitutumuka kunena kuti sawina akuti akaenda pena paliponse akamamvesera mmazenera mwagalimoto angomva zina kuti chikangawa kaya ikudusa ndi galimoto ya Vito Mbiko Mumba ati nkati momungomveka chikangawa Sister Stella muli bwanji paseni mono osayiwala sandi chimwemwe mwasuka bwanji osayiwalanso inu Shakira mwasuka bwanji ndo paseni moni nanga inu Amere mwasuka bwanji muli ndine wa DJ Rodi ne munyanane akuti koma iwe munyanane iwe mfete mafana zikuziwe zina lako iwe ndiwe ndani weyo maesa ni mazushuwa kuti Rodi ne abambo anga ndi amunyanane abambo anga ina amachulidwa zina oti papa mukazamva zina oti papa mungoziwa kuti abambo ache amunyanane adichuka to bambo anga amachulidwa kuti papa akangoenda pena paliponse amakonda nyama ya nkhumba bambo anga ndi akangopita ngakhale kuchiwaya amachita kutchulidwa papa wafika papa muli bwanji papa ndupaseni moni tendeli moze musatizende kamakani kwa mkuru muli bwanji
ndo paseni mono osaiwala so Patrick mwazuka banji, Martin mwazuka banji, Joseph mwazuka banji nanga Joseph mwazuka banji, Yohane mwazuka banji, ndo paseni mono Mr. Flama mwazuka banji, mbale wanga Chikondi Majiga mwazuka banji, brother wine ameni. Kane kuli mene mafuna kuti ndikubweresereni pano ndione zoti achakwera itutumuka game itutumuka. Pano akuyankhula kunena kuti akuti sawina ndi manena ine ndi makamba. Chakwera usaononge ndalama zonse zikugawira mafumu ku state houses. Ma 50,000 mafumu ake si alero. Mafumu alero so wanyengeza. Mafumu alero lotapasa 50,000. Mafumu alero lotapasa 100,000. Mafumu alero akuchita kuwauza anthu kuti osakavotera Chakwera. Akakhala mabishop ananena kale. Mabishop ananena kale kuti paoipa umukasankhe woipa ku wabwino. Wabwino amatanthauza ndani, amatanthauza Peter Mutharika. Chifukwa mabishop adaunikira kuona kuti yaya apita Mutharika sanadisa anthu chiteze. Apita Mutharika sanagonesa anthu ma filling station. Apita Mutharika sanagulepo fertilizer ku bushari. Apita Mutharika sanagawanepo ndalama za COVID. Apita Mutharika sanausekepo maadi makia. Chenjezo langa lipite kwa inu maphunzitsi amene muti mukayang'anire chisankho. Ndimafunanso ndikuambirane ndinu apolisi afegi amene mudaphunzitsidwa kuntakataka. Bashopo muphedwa. Mukangopanga mistake inu apolisi afegi. Tikakafika siku lovotalo tizikangoti chongu kajaka satuluke mbokosimo. Mukachonge kabwino kabasi kakang'ono kabwino kuti Mutharika aiwine ni mavoto ochuluka kwambiri. Chifukwa Chakwera pano wachita kuneneratu kumfusa Chimwendo, kumfusa Kunkuyu, kumfusa Jesse Kabwira, kumfusa ujaoneka ngati ndondo chaucha, nkumufunsa kunena kuti kodi ine ndi wina. Iwo ndondo chasachezu nkumavomera kuti muwina. Chakwera waitutumuka kuti akakwera galimoto akumva chikangawe. Ndikuti mwazuka bwanji muli pati mukwentera pati. Ndienda sokoloka sopano ndafika kuja kuzomba likangala. Ndakuti ndasokoloka ndafika kuzomba likangala. Ndiri ine kuzomba likangala. Ndikuti Martha Minandi akuka chizindikiro chake ndikuti ndiloko. Mukachonge bwino chongu. Martha Minandi akuka. Mukunimva kumeneko kwa Martha ko. Martha Minandi akuka akufuna kuthandizeni anthu akulikangala. Akufuna atukule nsewu kwa govala wakumbikawu afuna ukonzeso. Ndi amene angatikonzere kuno ni Martha Minandi akuka. Tiyeni pa 16 September tikampase muraro yambiri kwa basi. Musakavotera uja okubauja Abigail okubauja. Uja amagawa masaikilini Abigail okubauja. Tinampasa 6 years wairephera yekha. Bwanji ndithawe kuzomba ndithamangirenso kulilongwe. Kwa Nyamata uja Pirirani Gadaga. Ndikuti Pirirani Gadaga. Kuchimutu wodi Nankaka constituency mukavotera amene Pirirani Gadaga. Chizindikiro chake ndi chibagera bambo. Mumozi muli mphamvu. Ndasokoloka mulilongwe uyo ndaigwera ulendo wa Mphalombe. Ndakafika ku Phalombe kwa Patrick Teputepu. Ndikuti Patrick Teputepu. Ndikuti tuku Phalombe kwa Patrick Teputepu kwa TA General. Mukavotere Patrick Teputepu. Chizindikiro chake ni nkhokwe yozaza ndi chimanga. Kumapetoko kulikaboko simukangoti kochongu.
Ndatembenuza galeta ulendo nso wakuja nso kumangochi. Ndafika kumangochi bambo uko ndi kulutende. Ndikuti alutende. Jomba swelele jomba. Ni mafuna ndikuuze ni jomba kunena kuti jomba tosakazokonyeza paziku lozuvota ili. Jomba musakazokonyeze paziku lovota ili. Mukangovotela mnyamata amene wochedwa kunena kuti idiliza pongolani kazembe. Ndikuti tu yemweyo idiliza pongolani kazembe. Mukangofika pa idiliza pongolani kazembe chizindikiro chake ndi loko. Mukangoti chongu ino andu akuno kulutende. Ndikuti tu kuno kwathu kulutende kwati ena mavi. Kwa ng'ombe kumene mukangoti chongu pa mnyamata amene idiliza pongolani kazembe. Ozazokonyeza jomba, ozakazokonyeza jomba. Please chonde jomba ozakazokonyeza. Mwauze kwa Yusufuo, mwauze kwa za Mustafa. Ozakazokonyeza jomba. Idiliza pongolani kazembe chizindikiro ndiloko ndikuti pano ine ndikunena pano pa MBC pano palomwe. Musambereza wantu akazanga. Musambereza wantu inuyo akazanga. Nditembenuzenso galeta bwanji. Nditamangire kucholo Mangunda constituency. Ndikuti tu Mangunda constituency. Kwati kapichi, ti Ndalama, senior chief Ndalama. Komaso saiwala senior chief Nanseta. Mangunda constituency Hastings Kajomba. Mwandimva bwino maapuya ndikuti tu maapuya. Muzakara nazo nikawera muzasangara nira bwino nizaikura kugeza bwino nizakara nazo ya bwino muzaikwera. Ndipo chizindikiro cha nyamata amene Hastings Kajomba ndicho mwechicha chomwe ndi machula nthawi ndi nthawi. Kunena kuti ndi mjigo kasupe wa mazi. Ndipo mukakafika pamenepo mukaona chizindikirocho kumapeto kwache kukulika bokosi. Mukangochonga bwino mukabokosi mukungochonga bwino. Ndipo chochongacho chisatuluke kunja kwa bokosi. Ndinali kucholo banji sopano mundilole kuti ndikamalizire kumulanje. Kwa nyamata ujanso Foster Kapanda. Kwati Nkanda. Osakachita mistake. Mutonimva kumene kwetu kumulanje kwati Nkanda kweti. Mutonimva kumene ko. Musakachite tu mistake. Musakapange ku mistake kumeneko mukangona pamenepo. Panyamata amene Foster Kapanda. Chizindikiro chake tu paja ndi ujeni ati ambulera mukakangona ambulera wabwino kwa basi mukangochonga pamenepo kumapeto kwache kulika bokosi. Basi mukangopita mukabokosi mo inu basi momo inu chongu kapena ya idindo. Ndikuti amene ndi Foster Kapanda kumene kwa shanje kwa ng'ong'ola komanso saiwala kwa Nogwe. Banje mundilolenso kuti tikumane chigawo cha kumasana. Munali ndine wantije rodine munyanane komatu komabale ndanena kuti chakwera waitu tomuka chakwera pano padaitana anyamatake. Ndikwauza kuti mwandipusisa ndipo sindiwina iyayi. Ma 50,000 usaje ndakhala ndikugawaja ku State House kuita na maphunzisi ndikuita na maphunzisi komano anthu akundikana.
Jeni mafuna ndikuuzeni kunena kuti muzangoona kuvutika inu amene mwasala inu kuti mukavotere Chakwera. Musakavotere Chakwera pa 16 September. Kavotere ni DPP. Ngati mukufuna kunena kuti ziko lino anthu asiye kudya chiteze, anthu asiye kugona ma filling station, anthu asiye kupita ku chipatala osapeza ku mankhwala. Forex imene yavuta muno Malawi iyi aini wake amene amaziwa kumene kumakhala forex ndi DPP. Ndiye tikangovotera DPP, ndikavotere DPP. Chizindikiro cha DPP ndi chimanga basi, chimanga folo. Kudya bambo nkukhuta. Ndikumapangana m'manyumbamo. Ukadya nkukhuta bambo mampanga mwana ujincha. Sumapanga mwana unyenchera ana abadwa mu mulamuliro wa Chakwera. Ana unyenchera ukauka ana unyenchera. Kuti mpite ku chipatala chiwerengero cha ana unyenchera chachuluka kwambiri. Yofunika adati abwereranso pa mpando. Ndicho linga choti m'manyumba mutizibereka ana ujincha. Tikafika kuchipinda baba tizigwira ntchito. Kuigwira ntchito bambo mai ndikumvesa kuti abambo lero ndiye mwakhuta. Onsa nthawi ya Chakwera ija inu abambo inu kuchipinda kusimukapanga chonchi. Maholida machuluka nthawi ya Chakwera. Nanga munthu kudya chiteze kuchipinda kuyenda. Munthu kudya umpama ukumba kuchipinda kuyenda. Mwazuka bwanji muli pati bwanji tishani pamene patikumanenso nkhani za ndale nthawi kamakwana 2:30 pamenenso ndibwerezenso programu ya Nyamata Ujanso pirilani gadaga komanso ndi ma MP onse amene ndikufuna kuti pano ndikupasireni. Munali ndine one DJ Rodi ne munyanane koma ndimafuna ndimuuzenso uthenga upite kwa Eneka ndi mafumu ena ake opepera mafumu opusa kutyolo. Ndifuna sopano ndi ayambe kwa alusa sopano. Anduonjeza mafumu akutyolo amene afuna kumpanga chipongwe Nyamata Uja Hastings Kajomba. Mafumu amene andionjeza kwambiri. Ndifuna ndi ayanike pazuwa ngati makakana. Akakhala Chakwera ndiye wasanzika kale kuti akupita azikakumba mbewa. Akakhala Chakwera ndiye wasanzika kale kuti akupita azikakumba mbewa. Akasake mbewa. Ine ndizangomuthandizira kupanga zipoto. Kwathu kuti mati zipoto. Nimuthandizira kupanga zipoto. Ule mupite. Basi ndapita mulali ndine. Ule mupite kwa Professor Arthur Peter Muthalika. Chikoni magogoda. Amene ali ku South Africa. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.